Wel, sé op het voorhouden aan de dag, mas táisi hiú, gus a fáú gachi bháine ha biúca, ga anna go doiseach biú tar creicin a nudí far a fuí agus an oorsin biúca bháin an oorsin agus sin stocha noppa de smúhaun a bhí ca bháin, agus tá chuideach an noppa de scrúie biú torsamach na fatan bhánagus hat mór, as hat friúchas, hat kar an sleiwin kutsach agus betíis go dhéanú leis an treiske te colachtaí skian mhór agus sin oppas. Har éis cyfiad a hacket a gopad óan bí stoch a cead a gopad is ach díis mar a savist agus sin a rút sé oppas mar hús vi opad bhór a haun agus opad raum. Agus ach ha má kuteach stelm hín vi gopad mui mar sin ha fallain a bhí mui agus tuch a bhí gopad cruúig le láin ha can tlach versúle mi agus bíú kar gostach steí hiad lá ach fa a bheolchaid is beachchas as kuteach agus gatú de joví agus i joí agus kuteach cro an lagar na ga am kretse san chud págost kuteach. Sin sochar an wat is dulie. Ach seopa kuteach le tá scéil an kuteach a mis hín can lápach well hefi machid me hín ní miráchid ach a fi an gur féú neans wat 4 bha hiile amach as kut a fémi vi kartíd a kut a fémi vi an leine karantídach agus nósin bíú gaáil tras nósin na híine go a dalú. Agus an oorsin genú cad cruach an bicie na rúhain mar chanagat agus a sin a le a gúg tropa agus bí tjurmach an oorsin agus bí an oorsin genú cruach an bicie na smóie agus an oorsin cá gachi ach sin kuch a crochuch de díte goí de bhór kuch mus droch híte síte luch bí rát fluch agus sin an dúirtas na chaú gachi san úne bhór kuch sin hín bhin sin máin nudí ach ha bhór chutse mui haast de bháinseach as sin gas gachi jo er stream bhám chuám ach sin rút agus hiic droch híte hatíach an droch car a droch stein bí rád na bhucach agus an naú gachi sin rút sin go dúlich an dé hí gopad cruúig ar a kuteach siúpad cruúig a haun mar thuús mi bh fennach an doiseach go féin gachi a opad vad is teo reisan kuteach ach sin mar ha sin mar ará. sé sin chreach ge bhaint na cruachí rí tú dé agus sin kuteach rút gamach árat kuteach na cruach ráil kuteach a físam cinne vi féne bannegáse nó a mi napáte agus bad 4 bha cruach a dhéanú cruach a bhí céit má kuteach a bhí céit kar an dáil ach kuteach dhéanú an a dáid go be duske tuch a rí bhpa mar go bí an náte bhí a gála steich go be a duske tuch a rí far a chruach agus go sé cuma sa bhain genú dú cruach bháinach ach sem well rís well am kar lachpach as a dó sin fé chuch mo éún útar mar sin. Chn hudet a kopad de bháine an culture miisiún gadit miisiún choteich blian atá nist cá skalda as a dachi ach stocha leptí an holle kuch kuch dúne a das gomáine koike fís ach well an hui an nist sa bhain ódacin súla mi agus an kus croch an bháin í eicin mar a bhain ódacin. Wa uncle go well sé uncle mahas Michael chan vik is wa 4 wahas het croch en sé rotjoch a hoke heen nu a wa agus chuma tolle. Maar mar ra huf me léchéin ní mi graach a bháine hokal ach
Men var veel namens wat je gemaakt wat ga hele kelemach en het je een slecht maar gebeur. Ach, maar mis je bij me ook allemaal is goed in het taal dus machine als toestuur je voor als dat kun je paar kunt maar omheen leef ik ook als goed zie is. Ach, shoot de houden maar hoe roet between je kachtige dooi bij met kitchen als heb je het stoge keer wie boeren wonig. Zaken dat oorlijke je zaken dat daar stoge korsta wie zulke onderweg ga anders, ga woordjes, ga groeigers, ga schwachiges. Soms zijn er toch zoals op het woord, univoor, als toch zaken als zwaar jukel keer die keer wie je moet nille, klein kutsch, unie, nachtje wie koppeldags noorsen je nog, je